Helo, bore da a croeso I sesiwn Cymraeg I blant. Hello, good morning and welcome to Cymraeg I blant session Stori and Rhyme. Right, ydyn ni'n mynd I ddechrau gyda bore da, can bore da. OK, barod? Bore da, sut wyt ti, sut wyt ti? Da iawn, diolch, bore da, da iawn pawb. Reit, ydych chi'n gallu gweld Doti? Ble mae Doti? Dyma hi, dyma Doti. Dweud bore da pawb. Hello everyone. OK. Mae Doti a fi yn mynd I gyfri nawr. We're going to count. Barod? 1 a 2 a 3 banana. 4 a 5 a 6 banana. 7 a 8 a 9 banana. 10 banana. Melyn. Da iawn pawb. 1 bis, 2 bis, 3 bis yn barod. 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio. 4 bis, 5 bis, 6 bis yn dawnsio. 7 bis, 8 bis, 9 bis yn dawnsio. 10 bis yn dawnsio'n llawn. Da iawn, bendigedig. Right, OK. Tap, tap. 1, 2, 3. Barod? Tap, tap. 1, 2, 3. Tap, tap. 1, 2, 3. Tap, tap. 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Clap, clap. 1, 2, 3. Clap, clap. 1, 2, 3. Clap, clap. 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Bendigedig. Da iawn pawb. OK. Ble mae'r dwylo? A ble mae'r llygaid? Dwylo ar y llygaid. Hands on eyes. OK. Dwylo ar y llygaid. Ac yna dweud people. And then we say people. Barod. Dwylo ar y llygaid. Dwylo ar y llygaid. Dwylo ar y llygaid. Ac yna dweud people. Eto. Dwylo ar y llygaid. Dwylo ar y llygaid. Dwylo ar y llygaid. Ac yna dweud people. Da iawn. OK. So, ble mae'r dwylo? A ble mae'r llygaid? Ond wedyn, ble mae'r pen? Ble mae'r pen? Dyma'r pen. Ysgwyddau. Coesau. Traed. Llygaid. Dyma'r llygaid. Clustiau. Trwyn. Binc. A cheg. OK. Pen. Ysgwyddau. Coesau. Traed. Barod I ganu? Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed a llygaid. Clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Unwaith eto, ond yn gyflym. Gyflym iawn, really quickly this time. OK, barod. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed a llygaid. Clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Ardderchog. Excellent. Right, OK. So heddi, ni'n mynd I edrych ar thema Anifeiliaid fferm. We're going to look at animals on the farm today. Right, ydych chi'n gallu cofio'r arwyddion o'r sesiynau Cymraeg I blant? Can you remember the signs we've done in Cymraeg I blant? Ceffyl. Ceffyl.
Buwch. Buwch. Mochyn. Mochyn. Dafad. Dafad. Cath. Cath. Iar. Iar. Right. Da iawn. Nawr ni'n mynd i edrych beth sydd yn y bag. Beth sydd yn y bag heddiw? What's in the bag today? Gewn ni weld. Barod i ganu? Ready to sing? Beth sydd yn y bag? Beth sydd yn y bag? Hei ho, heidi ho, beth sydd yn y bag? A dyma'r un gyntaf. There's the first one. Mochyn bach. Mochyn. Mochyn. Mochyn pink. Barod? Beth sydd yn y bag? Beth sydd yn y bag? Hei ho, heidi ho, beth sydd yn y bag? Ww. Dafad. Dafad. Da iawn. Beth sydd yn y bag? Beth sydd yn y bag? Hei ho, heidi ho, beth sydd yn y bag? Ci. Ci. Da iawn. Ci. Ci. Beth sydd yn y bag? Beth sydd yn y bag? Hei ho, heidi ho, beth sydd yn y bag? Pwy sy'n dod mas o'r bag? Oh. Buwch. Buwch. Cofio'r arwydd? Buwch. Buwch. Da iawn. Un arall. One more. Beth sydd yn y bag? Beth sydd yn y bag? Hei ho, heidi ho, beth sydd yn y bag? A dyma... Cath. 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 Da iawn pawb. Da iawn pawb. Nawr ni'n mynd i edrych ar y llyfr. Ar y llyfr. Mw. Mw. Nawr, gallwch chi arwyddo yr anifeiliaid chi'n gweld yn y llyfr yma. Can you sign some of the animals that you see in the book? Right. Gewn ni ddechrau. O. Pwy sydd yn y sgubor? Can ni weld? O. Beth yw e? Buwch. Dyma'r fuwchfeind. Mw, mw. Mae'n cuddio. Pwy sydd y tu ôl i'r bwced? Dyma'r bwced. Bwced glas. Can ni weld? Ceiliog neu iar. Ceiliog. Iar. Coc-a-doodle-doo. Pwy sy'n cuddio yn y coed? Dyma'r coed. Dyma'r cath. O! Aderyn bach fel Jackdaw. Y ceffyl. Dyma'r ceffyl llwglyd. It's the hungry, hungry horse. A dyma'r ffermwr yn y tractor. There's the farmer in the tractor. Dau dderyn. D. Two blackbirds fel Jackdaw. Pwy sydd yn y cae? Gewn ni weld. O! Dyma'r ddafad lanog.
pwy sydd yn ysgubor. Dyma'r hwyaden yma. Ond ti'n gallu gweld clistiau fan hyn, the ears. Trwyn bach pink. Dyma'r mochyn. Mochyn hapus. Soch. Mochyn hapus. Mochyn hapus. A dyna diwedd y stori. Diolch yn fawr am wrando. Thank you for listening to that. Right. A beth sy'n nesaf? Can Anifeiliaid. Songs about animals. Okay. Mynd i ddechrau gyda 1 a 2. 1 a 2 dderyn bach. Barod? 2 dderyn bach ar ben y to. Dyma Jim a dyma Joe. Ceri ffwrdd Jim, ceri ffwrdd Joe. Deren ôl Jim a deren ôl Joe. Da iawn. Ni gyd yn nabod y can yna. We all know that song. Ceffyl bach. Ceffyl. G ceffyl bach yn cario ni'n 2. Barod? G ceffyl bach yn cario ni'n 2. Dros y mynydd i'r hel ac nai. Dŵr yn yr afon a'r cerrig yn slic. Cwmpwn ni'n 2. Wel dyna chi dric. Da iawn. Oedd hwn yn hwylus iawn. Hickory-dickory doc. Llygoden ar y cloc. Barod. Hickory-dickory doc. Llygoden ar y cloc. Mae'n taro 3. 1, 2, 3. I lawr a hi. Hickory-dickory doc. Tic-toc, tic-toc. Da iawn. Hwyl fawr llygoden. A wedyn. Pwy sy'n dod? Jack Do. Mi welais Jack y Do. Pawb I ganu, everyone to sing. Mi welais Jack y Do yn eistedd ar ben to. Hedwen ar ei ben a 2 goes bren ho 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 ho. Yn canu ho ho ho. Yn canu ho ho ho. Hedwen ar ei ben a 2 goes bren ho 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 ho. Un arall yn mynd I wneud yw'r pilipala yn yr ardd. So dyma'r arwydd, here's the sign, pilipala. Barod? Pilipala, pilipala yn yr ardd, yn ardd. Disgyn ar y blodau, disgyn ar y blodau, o mor hardd, o mor hardd. Wedi gweld y gair yna o'r blaen? We've seen that word before. Hardd. Beautiful. Lovely. Right. Okay. Right. Diolch yn fawr am ymuno â fi heddi. Thanks for joining me today. Ni'n mynd I orffen nawr gyda heno. We're going to finish with heno. Right. Pawb yn dawel. Everybody quiet. Heno, heno, hen blant bach. Heno, heno, hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Right. Mae'n amser I ddweud hwyl fawr tan y tro nesaf. It's time to say goodbye until the next time. So mae'n amser I ddweud hwyl fawr. Hwyl fawr, ffrindiau. Goodbye, friends. Pawb I ganu, everyone to sing. Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindiau. Mae'n amser ddweud hwyl fawr. Tŵr a lŵr a bantani, bantani, bantani.
Tŵr y lŵr a bant a ni, mae'n amser ddweud hwyl fawr. Hwyl fawr pawb. Wylech chi tro nesa. See you next time.